الحمد لله رب العالمين على ليلة جمع الله فيها قلوب عباده لينزل عليهم رحماته سبحانه وتعالى. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kami mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini hati-hati kita semua dikumpulkan untuk mendapatkan bagian dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillah ala lailatin tafrahun fiha bimawlid sayyidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. وقد فرحت قبلكم السماوات والأرض بليلة مولده عليه الصلاة والسلام. Dan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas malam hari ini yang dijadikan kita semua gembira dengan hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mau mana kalau kita saksikan dan kita yakini kegembiraan atas kelahiran Nabi ini telah ada sebelum adanya kita dan digembirakan oleh langit-langit dan di bumi. Walhamdulillah alladhi ja'alana wa iyyakum mimman yafrahuna bimaulidi sayyidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita antum semua termasuk golongan-golongan orang yang bergembira atas kelahiran Nabi Muhammad. فالذين فرحوا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم أضاء الله قلوبهم بأنوار تلك الليلة المباركة التي ولد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siapa saja yang bergembira atas hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan menyinari hati hamba tersebut dengan cahaya yang dulu Allah turunkan ketika lahirnya baginda Nabi Muhammad. Wassalatu wassalam ala syafi'il anam wa habibi rabbina ar-rahman sayyidina wa nabiyyina wa imamina طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا ونور عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian kami ucapkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau yang menjadi obat untuk hati kita, untuk menjadi obat bagi jasmani kita. Beliau adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, nabi sumber daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. والذين اختاروا أن يفرحوا بحضرة سيدي رسول الله وبمولده فقد اختاروا نور الله سبحانه وتعالى. Siapa saja yang memilih bagian untuk ikut dalam kegembiraan merayakan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu memilih untuk mendapat bagian daripada cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأن الله حينما بعث نبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وصفه بأنه داع إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصف رسوله بأنه سراج منير. Rasul Allah Subhanahu wa taala ketika mengutus baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebuah sifat yang agung, yaitu cahaya yang betul-betul terang benderang. فكثير من صفات الله سبحانه وتعالى الله اتصف بها وجعل الله مظهرها في هذه الدنيا حبيبه محمدا صلى الله عليه وسلم. Betapa banyak sifat-sifat yang mulia yang melekat pada zatnya Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi Allah wujudkan dan Allah nampakkan kemuliaan daripada sifat-sifat tersebut pada diri baginda Nabi Muhammad. فالله سبحانه وتعالى هو الرحمن الرحيم، وكل يوم وكل صلاة وكل ما قمنا وجلسنا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، لأن صفة الله الرحمن الرحيم. Di antara sifat Allah adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Dua kalimat ini sering kita ucapkan pada hari-hari kita, ketika kita sholat dan dalam setiap kegiatan kita. Sering kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan Ar-Rahman dan Ar-Rahim, yang artinya Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
duanya adalah daripada sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa arada Allah an yaj'ala li sifatihi subhanahu wa ta'ala madharan fi hadhihi ad-dunya wa bayna al-khalaiq wa huwa sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال له ربنا سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan Allah Subhanahu wa taala inginkan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim ini nampak dan muncul di atas dunia sehingga bermanfaat untuk seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah nampakkan dengan wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Allah menegaskan di dalam Al-Qur'an, dan tidaklah kami utus engkau Muhammad kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Wa kadzalika min sifat Rabbina subhanahu wa ta'ala allati wasafa biha nafsuhu yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala الله نور السماوات والأرض فالله هو نور السماوات والأرض كما سمى نفسه سبحانه. Dan di antara juga sifat-sifat Allah yang dengannya Allah mensifati zatnya yang mulia, bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah cahaya-cahaya bagi langit-langit dan bagi bumi. Itu sifat yang mulia yang juga dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. ووصف رسوله صلى الله عليه وسلم في كتابه بأنه هو النور سبحانه صلى الله عليه وسلم. Dan Allah mensifatkan kekasihnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diabadikan ini di dalam Al-Qur'an, bahwa cahaya yang dimaksud adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فاحمدوا الله تعالى واشكروه لأن الله سبحانه وتعالى هداكم بالخصوص واختاركم بالخصوص لأن تكونوا تتقلبوا بين أنوار الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah pada malam hari ini memilih kita dengan khusus untuk berkumpul bersama-sama di tempat ini, mendapatkan kekhususan cahaya yang kita dapatkan pada malam hari ini. يقول ربكم سبحانه وتعالى نور على نور. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, cahaya di atas cahaya. ثم يقول يهدي الله لنوره من يشاء فالله اختاركم لهذه الهداية لهداية نور على نور. Kemudian kelanjutan daripada ayat itu, Allah berikan cahaya tersebut kepada orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Malam hari ini kita dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkan cahaya tersebut, cahaya yang di atas cahaya. Ya ma'syar alladhina ijtama'tum lil farh bi habibillah wa mustafahu sallallahu alaihi wasallam. Wahai yang sedang berkumpul bersama-sama bergembira memuliakan kelahiran baginda Nabi Muhammad. رسول الله صلى الله عليه وسلم موجود في قلوب المؤمنين الذين تطهرت قلوبهم من كل الأوساق والأدران التي تكون في القلوب. Ketahuilah, sesungguhnya cahaya Nabi, diri Nabi itu berada di hati-hati hambanya orang-orang beriman, terutama jika mereka bersihkan hati mereka dari segala yang bisa mengotori hatinya tersebut. فَاعْمَلُوا عَلَى تَطْهِيرِ قُلُوبِكُمْ لِكَيْ يَكُونَ فِيهَا حَبِيبُكُمْ محمد صلى الله عليه وسلم. Karena itu senantiasalah berusaha untuk membersihkan hati-hati kita daripada sifat-sifat yang jelek dan tidak terpuji, agar daripada cahaya Nabi masuk ke dalam hati kita. واجعلوا ربنا سبحانه وتعالى الذي لا ينظر إلى صورنا ولا إلى أشكالنا وإنما ينظر إلى قلوبنا اجعلوا الله إذا نظر إلى قلوبكم وجد فيها حبيبه محمدا صلى الله عليه وسلم. Dan Allah telah menegaskan, yang Allah nilai pada diri kita bukan bentuk fisik kita,
bukan karena tampangnya kita, bukan karena gagahnya kita, tapi yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam hati kita. Oleh karena itu, bersihkanlah hati kita daripada sifat-sifat tercela, sehingga dengan hati yang bersih di dalamnya akan masuk nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa halul mu'min idza nadhara Allah ila qalbihi wa wajada fihi habibahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana keadaan mukmin ketika mereka membersihkan hatinya dan Allah memandang hatinya dan mendapatkan di dalamnya ada kekasihnya Nabi Muhammad dalam hati tersebut. هل يرد الله دعوة مؤمن وجد في قلبه صلى الله عليه وسلم؟ Apakah mungkin Allah menolak doa hambanya yang di dalam hati hamba tersebut ada diri Nabi Muhammad? ولما خاطب الله المؤمنين خاطبهم بخطاب العموم وقال لهم واعلموا أن فيكم رسول الله. Perhatikan bagaimana Allah ketika akan menyuruh kita orang mukmin, Allah menyebutnya secara umum, semua orang beriman. Allah menegaskan di dalam Al-Quran, dan ketahuilah dan pahalimilah di tengah-tengah kalian ada baginda Nabi Muhammad. املأوا هذه القلوب بمحبة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم طبيب الأرواح والقلوب. Penuhilah hati-hati kita ini dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dengannya Allah akan sembuhkan kita dan berikan kepada kita kesehatan jasmani dan rohani. Alhamdulillah, hadhihi al-lailah fi qaryatikum al-mubarakah Kutabarun. Alhamdulillah rabbil alamin, ahlus samawat yanzuruna ila majlisikum hadha kama nanzuru nahnu ila an-nujumi fis sama'. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan bagi kita semua, bagi penduduk kota Bangun. Kita yakin sekarang penduduk langit sedang memperhatikan keadaan kita. Sebagaimana kita memandang ke atas langit, kita lihat bintang-bintang yang cemerlang. Bal wallahi inna malaikata Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yahduruna majlisakum al-mubarakah hadha لا يصطفون طبقة فوق طبقة فوق طبقة حتى يلامسوا عنان السماء. Malah disampaikan dalam banyak riwayat bahwa majlis seperti ini akan dihadiri oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala, di mana mereka berkerumun tingkat demi tingkat, tingkat demi tingkat, sampai adanya malaikat itu tembus ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. تعودون إن شاء الله إلى بيوتكم وأنتم تحملون بركات ورحمات وأنوار هذا المجلس المبارك. Nanti kita meninggalkan tempat ini, pulang ke rumah masing-masing, insya Allah membawa hasil daripada berkah, daripada cahaya, daripada keberkahan majlis yang mulia ini. وقد صدق سيدي الحبيب علي الحبشي حينما كتب قصيدته التي ينشدها غوروس كومبل رحمة الله تعالى عليه، وهو يقول: كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا ليس محتاجا ليس محتاجا إلى السروج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع عشاق يا رفيع Telah benar apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi di dalam salah satu qasidahnya yang sering dibawakan oleh guru kita, guru Sekumpul, di mana setiap rumah
yang ditempati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka rumah tersebut tidak perlu lampu karena ada cahaya dari Nabi Muhammad. أنتم بحضور هذه المجالس المباركة والفرح بمولد حضرة سيدي رسول الله تستجلبون إلى قلوبكم هذه الأنوار، أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita semua yang sedang berkumpul di majelis ini mengingat Nabi Muhammad, merayakan Rasulullah, kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati kita sedang mengambil bagian daripada cahaya-cahaya yang Allah turunkan pada malam hari ini berkat Nabi Muhammad. الليلة معنا هؤلاء الطلاب المباركون الذين يترقون في درجات القرب من الله كل يوم وكل ساعة وهم يقرؤون كتاب الله سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, malam hari ini kita juga berkumpul dengan para santri yang hadir di tengah-tengah kita, di mana santri itu dididik dan diarahkan untuk meningkatkan kedudukannya, meningkatkan pengetahuannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbagus daripada ibadah-ibadah mereka. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرنا بذلك حينما قال للقارئ اقرأ وارتقي فإن موضعك عند آخر آية تقرأها. Karena Rasulullah juga menggambarkan ketika Rasulullah SAW berkata kepada mereka para sahabat yang mencatat ayat-ayat yang datang kepada Rasulullah SAW, bacalah dan tulislah ayat ini dan magommu, kedudukanmu akan sampai kepada Allah sampai batasan ayat yang kau baca di dalam kitab Allah tersebut. وبما أنكم تكتبون يا طلبة العلم ويا الذين تحفظون كتاب الله سبحانه وتعالى فخذوا هذه الفائدة عن العلامة التي تعرفون بها حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kita semua santri-santri ini yang biasa nyatat kalamullah, nyatat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam buku-buku kita, betul-betul pahami dan agungkan ini yang dengannya akan mengangkat derajat kita insyaallah Subhanahu wa taala. الإنسان والكلام للجميع طلبة التحفيظ القرآن وغيرهم. الإنسان بطبيعته وفطرته أنه إذا أحب شيئا أكثر من ذكره. Secara umum manusia, baik santri atau bukan santri, secara umum manusia itu jika mencintai sesuatu pasti sering menceritakan, mengisahkan sesuatu tersebut. فإذا رأيت نفسك تكثر من ذكر حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم فاعلم أنك في أول درجات الحب والقرب منه صلى الله عليه وسلم. Kalau Anda memperhatikan keadaan diri Anda masing-masing, Anda sering menyebut nama Nabi Muhammad, Anda sering memuliakan Nabi Muhammad dengan lisan Anda, ketahuilah di titik itu Anda berada dalam tahapan pertama dalam cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأن حال المحبين مع حضرة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم في كل أحوالهم إذا فرح أحدهم بأمر قال اللهم صل على سيدنا محمد. Karena keadaan dan tabiat daripada orang-orang yang cinta kepada Rasulullah SAW, apapun yang terjadi kepadanya, ketika terjadi suatu hal, maka dia akan sambut dengan salawat, dengan membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. حال المحبين مع سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم إذا أصاب أحدهم هم أو حزن أو نكد أو غم فزع مباشرة وقال اللهم صل على سيدنا. Keadaan mereka para pencatat cinta Rasulullah SAW, kalaupun mereka mendapatkan kesusahan, mereka mendapatkan suatu masalah, kegalauan dalam kehidupannya, senantiasa mereka kembali dan mengingat Rasulullah dan berzikir dan bersalawat pada Nabi Muhammad. لأنهم يعلمون أنهم بصلاتهم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يكشف الله همهم وحزنهم وغمهم. Karena dia betul-betul memahami dengan menyebut nama Nabi Muhammad, dengan berselawat kepada Nabi Muhammad, maka Allah akan hilangkan segala kesulitannya, Allah akan hilangkan segala kesusahannya selama di atas dunia. حال المحبين
مع سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم كان أحدهم إذا شم رائحة طيبة قال اللهم صل على سيدنا محمد لأنه تذكر أنه كان أطيب الناس ريحا عليه الصلاة والسلام. Keadaan orang yang cinta kepada Rasulullah SAW ketika dia mencium bau wangi-wangian dalam bentuk apapun juga, dia langsung menyambut dan berselawat kepada Rasulullah SAW seraya mengatakan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, karena dia tahu sumber wangi-wangian adalah baginda Nabi Muhammad. حال المحبين مع سيد المرسلين يصلون على رسول الله في كل حين إذا رأى أحدهم وجها جميلا تذكر جمال المصطفى صلى الله عليه وسلم فقال اللهم صل على سيدنا محمد. Keadaan pencinta Nabi terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa ingat kepada Rasulullah, sampai-sampai kalau melihat orang yang tampan, orang yang cantik, langsung ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena manusia yang paling tampan adalah baginda Nabi Muhammad. وهكذا إذا رأيت حالك دائما في ذكر لحبيبك فاعلم أنك من المحبين له إن شاء الله تعالى. Begitulah kalau setiap waktu yang Allah berikan kepada kita, apapun yang kita lakukan, kita senantiasa ingat kepada Nabi Muhammad, kita sambut dengan bacaan salawat kepada Nabi Muhammad, maka yakinlah kita sudah masuk tahapan betul-betul mencintai baginda Nabi Muhammad. لا أريد أن أطيل عليكم وللمحبة علامات أخرى نتكلم عنها إن شاء الله في لقاء آخر. Kami nggak ingin memperpanjang untuk antum sekalian karena sudah terlalu malam. Sebetulnya untuk menunjukkan rasa cinta itu harus ada tandanya. Tapi insya Allah waktu yang lain akan kami sampaikan tanda-tanda orang yang betul cinta kepada Nabi Muhammad. ولكن لكل من سكن سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في قلبه فليعلم أنه والله الأمان في الدنيا والبرزخ والآخرة إن شاء الله. Tapi yakinlah siapa saja yang menjadikan Rasulullah ada di dalam hatinya, senantiasa berada dalam pikirannya, tidak lepas pikirannya dari Nabi Muhammad SAW, maka orang itu akan mendapatkan keamanan baik di dunia, di barzakh atau di akhirat kelak. واسمعوا إلى هذه البشرى من الله سبحانه وتعالى يبشر بها حبيبه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Perhatikan ini kabar gembira yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, memberi kabar gembira tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهي بشرى يبشر الله تعالى بها المؤمنين ولكن الله سبحانه وتعالى لا يخبر المؤمنين مباشرة وإنما يخبر حبيبه صلى الله عليه وسلم. Allah memberi kabar gembira kepada orang-orang beriman, kegembiraan yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran. Tapi Allah nggak langsung menyuruh kepada kita, tapi kegembiraan ini disampaikan kepada baginda Nabi Muhammad. يبشر الله نبيه صلى الله عليه وسلم فيقول وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم أي أنت فيهم يا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah memberi kabar gembira kepada Nabi Muhammad terlebih dahulu, di mana Allah menegaskan di dalam Al-Quran, tidaklah Allah akan menghukum mereka, tidaklah Allah akan mengadab mereka, umat manusia, umat Muhammad, semenjak engkau ada di tengah-tengah mereka. لا يعذب الله أحدا فيه حبا لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini juga memiliki makna. Allah tidak akan mengadab siapapun juga daripada hambanya Allah kalau memang Nabi Muhammad ada di dalam hatinya. وانظروا كيف الله سبحانه وتعالى يخاطب رسوله صلى الله عليه وسلم ويقول له ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم لأن الله يعلم أن الرحمة التي في قلب حبيبه صلى الله عليه وسلم أكثر من الرحمة التي في أنفسنا على أنفسنا وعلى أولادنا وبناتنا وأهلنا جميعا. رحمة رسول الله أكثر من رحمتنا. Perhatikan
Bagaimana Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Rasulullah, menyeru terlebih dahulu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allah menegaskan bahwa Allah tidak akan mengadab hambanya semenjak ada Nabi Muhammad di tengah-tengah mereka. Karena wujudnya Rasulullah itu adalah rahmat. Malah rahmatnya Rasulullah itu kepada umatnya lebih besar daripada rahmat kita, sayang kita kepada orang-orang yang di sekitar kita, kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita. Nabi lebih sayang kepada kita dari semua itu. ثم يكمل ربنا سبحانه وتعالى ويبشر عباده المؤمنين فيقول وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Kemudian Allah sempurnakan ayat ini dengan menjelaskan kepada kita juga yang Allah nampakkan dalam ayat ini bagaimana Allah tidak akan mengazab hambanya semenjak mereka memperbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala hatta al-istighfar wa huwa lillahi subhanahu wa ta'ala ja'ala ahabbahu alladhi min tariqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi perhatikan dalam ayat ini, istighfar yang itu juga kembali kepada Allah, permohonan dari seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala ketika akan Allah jadikan untuk wasilah kita untuk menjauhi daripada azabnya Allah, daripada murkanya Allah, Allah jatuhkan, Allah arahkan kita untuk beristighfar melalui jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala walau annahum idzalamu anfusahum أي جاءوك يا محمد حتى الذين يذنبون يأتونك يا محمد ويفعلون ماذا؟ ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول. حتى الاستغفار Allah yuriduhu min babi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perhatikan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menegaskan, dan jika telah datang kepada engkau wahai Muhammad, Allah mengatakan kepada engkau wahai Muhammad, mereka umat-umat yang menzalimi dirinya. Menzalimi kenapa? Karena mereka berbuat dosa kepada Allah, karena mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika datang kepada engkau wahai Muhammad, mereka meminta ampun, bertobat kepada Allah, maka engkau pun memintakan ampun kepada mereka. Apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tala bina al-majlis fi hadhihi al-lailah, walakin tala ta'arrudukum linafahati rabbikum wa litanazzulir rahmati ala qulubikum. Ya, mohon maaf maksudnya majelisnya kita agak panjang malam hari ini, tapi jangan khawatir, tidak ada kerugian sama sekali karena semakin panjang semakin banyak nafahat pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang kita dapatkan pada malam hari ini. Sa'idun hadhihi al-lailah an akuna bainakum وسعيد بهذه السكينة وبهذه الطمأنينة التي أنزلها الله على القلوب ولله الحمد. Keberuntungan bagi kami di mana malam hari ini kami berkumpul dengan antum sekalian di majelis yang mulia ini, dan keberuntungan bagi kami duduk di majelis yang di dalamnya ada tumakninah, ada ketenangan, ada nafah dari Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru, habaib الموجودين جميعا من الحاضرين والحاضرات، شكرا لدعوتي لأن هذه قريتكم أحبها وقد حضرت فيها قبل 3 أو 4 سنوات، فإنني آتي إليكم لأجدد العهد ولله الحمد. Para tuan guru, para habaib dan hadirin-hadirin sekalian, terima kasih banyak telah diizinkan kami untuk hadir di tempat yang mulia ini. Kami terakhir kali hadir, kata beliau Habib Hashim, mungkin sekitar 3-4 tahun lalu, dan kami datang kembali ke majelis yang mulia ini untuk memperbaharui hubungan kita dalam kecintaan kepada Nabi Muhammad. Wa as'alullah subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ani bikum fi hadzal majlis al-mubarak an yajma'ana jami'an 'inda maqami sayyidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ziyaratin ila Makkah al-Mukarramah wal Madinah al-Munawwarah insyaallah.
Dan sebagaimana Allah kumpulkan kita semua malam hari ini di majlis, di dalamnya kita diajak untuk mencintai Rasulullah SAW. Semoga Allah kumpulkan kita ke tempat yang dimuliakan dengan adanya Rasulullah, untuk kita bisa ziarah ke Makkah, ziarah ke Madinah, ke makam baginda Nabi Muhammad. Barakallahu fikum jami'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf yang bisa kami terjemahkan apa yang beliau sampaikan. Insyaallah lebih banyak lagi sebetulnya, akan tapi paling tidak dengan mendengarkan sudah ada kebaikan yang kita dapatkan insyaallah. Demikianlah kajian yang telah disampaikan oleh Habib. Tadi bisa kita kutip untuk kita amalkan. Kemudian yang pertama, cinta dengan Rasulullah dengan berselawat, kemudian selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala.